Witajcie, z tej strony Ponguj, a dzisiaj taki specjalny odcinek z newsami, jako że sam Scott rzucił dwie takie nowe listopadowe informacje. W kolejce już mam 4 odcinki, tak w najbliższej przyszłości omówić temat Majka, skończyć The Twisted Ones, odcinek z Pop Goes'a, Super FNAFa 2, bo się trailer pojawił już z jakiś miesiąc temu i to już chcę zrobić, nie chcę tego przeciągać, bo jest tam trochę umówienia w każdym z tych tematów. Z gameplayami mam trochę ciężej, ale cóż, za wolno robię odcinki, za dużo się nakłada. Mam nadzieję, że Scott nie wywali nic w międzyczasie, że wyrobię się, żeby wrzucić te 4 filmy i coś więcej, zanim coś więcej się pojawi od Scotta. Tyle w ramach wstępu. Ze strony Blumhouse dostaliśmy jakiś czas temu dosyć sporego newsa, w którym jest sam jakiś plan filmów do zrobienia. Jest tam Purge, potem Halloween, potem Glass, potem Spawn i film FNAFa zaraz później. Film Glass jest zapowiedziany na styczeń 2019, a jak news powiedział, niedługo po nim pojawi się Spawn i FNAF. Możemy więc liczyć na to, że FNAF pojawi się gdzieś w pierwszej połowie 2019 roku. I cóż, to dosyć długo, ale co poradzić? Sam film FNAFa przechodził masę wzlotów i upadków. Najpierw pracowali z Warner Brosem, to wszystko się posypało, teraz jest z Blumhouse'em. Przynajmniej jest to już jakaś konkretniejsza informacja. Pod takim postem na Reddicie, który linkował tego newsa, Scott wspomniał, że w tym miesiącu, w listopadzie, dostaniemy więcej informacji. Ale ogólnie to pamiętacie, jak to było z newsami filmowymi ostatnim razem. Scott obiecał, że coś powie. Ostatecznie powiedział bardzo późno i to bardzo niewiele, że prace nad filmem się cofnęły do początku. I cóż, teraz nie jest tak źle, ale też nie mamy za dużo. Cały news miał wiązać się z pojawieniem się nowej osoby w załodze. Z kontekstu rozumiem, że chodzi o kogoś pracującego nad filmem, a nie, że skład aktorów, ani nic w ten deseń. Ale cóż, coś się robiło, coś próbowali zrobić. Scott obiecał, że na listopad da newsa, ale listopad się kończy i jeszcze wszystkiego nie uzgodnili z tą nową osobą, więc za dużo szczegółów nie mamy. Ale mniejsza, wiem, że coś się rusza i coś się zbliża. W grudniu już raczej na pewno dostaniemy newsa, o co tutaj chodziło. Ale poza tym jest coś znacznie ciekawszego, zdaje mi się. Jak Scott mówi, nie może sobie pozwolić na to, żeby cały 2017 rok nie pojawiła się ani jedna gra jego wykonania. Co i dostaniemy jeszcze w tym roku. Jak sam Scott powiedział, najprawdopodobniej na święta. Dostaniemy od niego jakąś grę niedługo i cóż, ciężko stwierdzić jakoś jednoznacznie co to będzie, ale najwięcej kieruje nas na tego Pizza Tycoona. Właśnie to mogą nam sugerować obecne teasery na Scott Games, ale co jak co, czegoś się możemy spodziewać, co się pojawi jeszcze w tym roku. Wątpię, że Scott wyskoczy z jakimś FNAF 6, teaserową grą czy czymś. Jak sam mówił, chciałby zrobić coś luźniejszego, przyjemniejszego i szczerze, po wszystkich tych dramach mam większego hype'a na Pizza Tycoon niż na FNAF 6. Ten może się pojawić, może gdzieś w 2018 roku. Scott nie musi niczego raszować. Po tym wyjaśnieniu fabuły ostatnio może wrzucić do gry co chce, a nie co musi, więc ma masę więcej potencjału, masę więcej czasu, masę więcej chęci na pewno. Także cóż, wszystko wygląda i zapowiada się dosyć ciekawie. Możemy czekać, za miesiąc jakieś coś się pojawi. Także tak, dziękuję wam za oglądanie. To taki krótszy odcinek. Zapraszam do jakiejś dyskusji. Czy uważacie, że następną grą będzie Pizza Tycoon, a może FNAF 6, a może w ogóle coś innego? Jakie są wasze przemyślenia na temat filmu? Zapraszam do dyskusji. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!